KSA Chinthong Head Branch Amaipu Khorsing Rong Pia Hin Pen Jalin Ponsi Chinthong Ahawara Long Ke Ongdong LP School Asai Hemalong Kahumri Dam Karbiang Long Arlo Toklang Anatu Paprang Dun Ulupu Karbiang Long Tenamas Council Atum Pen Kaike Mai Thaya Long Kaning Jepon Vera Lam Teke Ahok Kalilang Ate Chinthong Constituency Arlo Jesemet Pet Bichikri LP School Phulokro LP School Pinporong LP School Lumjong Pator LP School pen kedanglok pinangan Chinthong Hawar along kedo LP School along quality education abang ledam dilang. Athemala High School athan bang atum amethang asai chedam bang visi achiklo abainong chodengchot. Lapuson saide lasi lapuson aning kahino ang tin kiik osomar akai pen kijoi ichot athan bang atum kopi asonsi Lapuson Karbiang Long Tenamas Council atangka ke panohok nangji. Mate athan bang atu maning ke hang pentong ke thandam deloma mate ke thek thedat loma. Mate Chinthong along ke do kidukelak ahem au somaratum thek det na putong kamatha rong loma. Mate education service rule arona teng along laputong than pon rong loma. Puta hadak arongara lapen Chinthong KSA branch atu ben ningje pon renti. Lasila puson alo than bang atuma phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Education Minister Ranuj Pegu, Karbiang Long Tenamas Council CM Dr. Thuliram Ronghang, Karbiang Long Tenamas Council Education EM Richard Tokbiatum pen Prab Chin pen soda kangsai pipon vek nangji kali polote kewang jilang apor ho Chinthong hafwar along education quality ke paprang dun thekji kali si api ong papi ongji. Lasila so putak local emisi a visit crow alang lisita me prabjin pen loke than kepang kre athan bang atuma phan ingsai ponangji lapen jong si ingsai pon pe polote ke wang jilang apor ho Chinthong KSA head branch atuma hin pen sodak asai sitami deng ponang ko kupusi Chinthong KSA head branch maipu Khorsing Rong Pia hin pen ningje pon Ladak Bichakri LP School Niltum Karbi Lucharli Asong KSA Chinthong head branch hin pen patir pipon sipini school along tin stami pini niltum na Kahumri asai deng pon asipini niltum nang Kahumri teng pen non por phai krihini vet langjo por phai krihini post ami niltum Ladak Bichakri LP School lalong mate Ladak Bichakri Primary LP School lalong nang Kahumri lo Ladak athan bang awe asiniltum chingki che than pon lo rong asar la pen Ladak kacho toy dun vek lasu school la Bichakri LP School long kecharli bong amumar api apu a guardian atong phan niltum chingki che than pon lo Ladak athan bang ake hai ilitum athan bang sar sing hanse mate alang li men hanse long dang ka Chinthong long penan ka che thang du alang li ke inut West Karbiang long kapta long a president ex president lo lapen non bang ka alang li West Karbiang long kapta long advisor iglo asipini niltum langpon lo Karbi Lucharli asong pen pena anadim langpon lo MDM mate mid day meal ki pi afialam lo school a condition on tailitum thekpon long lo je garden afialam lo kitchen afialam lo school a desk bench pen kecheng lok avostha vepin mate chelang si che tharak memi asi la pherangki abitung mate la pini press media electronic media long penili tung Karbi Lucharli asong KSA Chinthong advance hin pen ke pachini pon kang tung ke la hen lo jela son athan bang atuma phana bang ke alang li tum yang si lahai LP School along Ladak inglong atok anu lituma Karbi asoma tum phan yang se ke than ki mumpon aning hang hi pulotang te ilitum council pen jitu acheklo yon wang nongna matangka kipi ben anang litum sat na wang lo tasu biki RP School long ju kono sop officer wang tangka arong solo kamra mata rile lo itim bitang onde lo ke sona ve son du puta dagrong lo nangjing kike nangching wai ve ake school wang bipin na pune hopta pen ni thong ni free wang po aga school ga master bahinda sing pune do behari tata wang ve ake nangching wai ni rong no hedong wanangi dua son taxi gonok som dat pen bang ka haw na pula ben pula ni non school hem ke wang ku non anjang ta gonok sop judat pen bang ka thelong tin na pula ben akam ni phun call bom hai phun call bom lo phun call kustami ni son pini ke kusan mai ho tutini thida lo ke sile itu la so lam bang ni tutini thida lo ku mai ho census duty kam tu selang na pula hai census duty kam tu pula so census duty gono sob judat dan aniba ke census duty lo ke kali bom ya le hai stami bang no pula te alang ni kedam ang bong malom lamang
na posting ciklu John ni John Tom ni la son si dola sami supen mang ke la ciklu John nang bang ke alang phan ni senji bang sitin bom lo sami alang ni innovator teachers no masih la pula ben ni him pen lo ba SMC member ho tum pen sami la pula ben tum bang ko la pura hai bom le ha Chinthong pen hemari rong par karbing long live